ওই নরমা তংখে কাই তোর বননর Actually, chungtini chini Maharaj Bir Bikroni birthday 117 o salano chungtini chini khoroksa takok chini sungjarna yakari thangka chini okra Barendra Debarma je sikari bari receive list ni ward no ingkai bin langmo sasai thamani yagolo bobelai jungjalo klaijak thanai 3-4 bosor bisnaung klaijak ingka bai jora abai no kungno jurba dan hinai jungwan soklaikya ingkai tini boni paithakni je panda kaitani jungjoto je chukri palkhai chubalaikya gumbuskani je paithakni salni dino chungchubana bangai tebo chaitogoi tongnai tini borni samungo phaichubai thike ingkai tini da phaimanja phika chini Khwai district working president chini takokra chini datrishit chini Tulasikor block chini je Sabisa Sramari block committee ni chini vice president chini takokra Dasubol Singh chini TWF ni president chini Bukhuk Juhina ingkai borok jotna balai hambai tini mo haikai no khungo chugya borok ni logi chubana ni bangai joto palbak sai mangai kemon chini kokthai ingkai chugya borok no logi chung sabsumo logi tongmani chugya borok no chubakhai chungbai chung kaisi no chubabai thanchani phanapur jungnai kemon chini kokthai chini naham sarabo bo para tai bo bisiklai hai noi chini media person sono abo chini Sabisa Sramari constituency chini bising khobjak chini sikari bari bisiri 1 number ward hinjago abo sung oro chini okra eba chakra bini umur to 65 থেকে 70 jak sung sekang rogo bono chubala kya bo paralysis ngai bini saksuri ekdom hamia mane paralysis bolte pura ekdom paralysis yak yang bo kun homaya jagani chefan lorimia mane kisudi barun tujuli ma tonga bo prai 3 থেকে 4 বছর sung thanai rogo sung uno 2 bar hai rok chuba pheka je mantei hapono kobang sung chubai meya sung bo sin buka kha khamjang no hapono sini bo thitangman ulo sung bono hai no hai tini chini bobagarani nahar mungai ba bobagara bising chini tabu kotang tuna chini ha bobagara chini bobagara podun bising tikai boje saman tongo chini tiprasa lukorno tamnai kerui bingra khangra eba machaya manengya saksuri hamia oba harno chubari hinai birthday ni upolokhe jekono cake rabon honlai suba sukhadi hin sama bising tei sungtini bina kokthai bina nahabung mono sungtini sikar bariwa sung chubana hin paijak borong nung khungo kebo kerui bini besla maha suno tei chini logi nukrano sagara jo obaga chini late barendra ni bini logi song borok jaga jubi rok boni tongo kombes hapono sung next time no saitungnai borok rapor bo maya kro hin sung khanao sung borok no rinane hinai saituna logi chini journal chairman tongo bo apono sana rinai nei kogri jangno ambaga sung next time no sung borok no saitungnai tei sung obakena sung besang dino sung tebo subal nai bongni paithak dino tebo sung bahake klaiman aboro sung salainai sung palke chini party level tikai salai borno tebo sung bahake chuaiman aboro salainai gabono sung khanabo sung mongo tini chini bobagra birbukon paithak ni nakari chini bobagra birbukon ni ajaima sal 117 tomo sungoro subasu khakya tei obono sung chini situ bo sung chini bobagra birthday sung khlainai oba hakina sung tini Sabisa Sramari wa chini 7ta result tongthani 7ta jagono sung tini oba hakya chini bobagra ni birthday sung palalina hinai sanamo sung mangono mustik